بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بكم أعزائي التلاميذ في درس جديد من دروس اللغة الفرنسية المبسطة الموجهة لتلاميذ الطور المتوسط. قبل ما نبدأ الدرس تاعنا نعتذر منكم كثيرا كثيرا على فترة الغياب، كان ذلك خارج إرادتي. راني مريضة شوية، نتمنى إن شاء الله تدعوا لي بالشفاء العاجل. مع ذلك ارتأيت أن لا أترككم في هذه الفترة، فترة الامتحانات. سأبذل قصارى جهدي إن شاء الله، ربي برك يقدرني باش نكون معكم ونراجع لكم قبل شهادة التعليم المتوسط. في الدروس السابقة شفنا مراجعة عامة لقواعد اللغة، la grammaire. راح نشوفوا في درس اليوم مراجعة عامة تاع la conjugaison. نشوفوا إذا ما كانش la vidéo طويلة شوية راح نديرها في درس واحد، إذا كانت la vidéo راح نديرها في درسين. نبداو بدون إطالة ونشوفوا d'abord، قبل ما نبداو نشوفوا les exemples راح نشوفوا شنو هما les modes et les temps اللي شفناهم في le programme تاع 4 année في هذا العام. Bon, شفنا trois modes de conjugaison. شفنا le mode indicatif, le mode subjonctif et le mode conditionnel. Pour le mode indicatif, شفنا le présent de l'indicatif, peut-être نسحقوا ثاني l'imparfait de l'indicatif parce que شفناه في l'expression de la condition. نسحقوا ثاني le futur simple ثاني شفناه في l'expression de la condition. Le mode subjonctif شفنا برك le subjonctif présent، بعد نشوفوا كيفاش نصرفوا un verbe au subjonctif présent. Pour le mode conditionnel ثاني شفنا un seul temps اللي هو le conditionnel présent. نبداو tout d'abord le premier temps اللي هو le présent de l'indicatif. Les terminaisons des verbes du premier groupe le présent de l'indicatif sont e, es, e, ons, ez, ent, c'est-à-dire on supprime le ER à l'infinitif, ونزيدو هادو les terminaisons. C'est très facile la conjugaison des verbes du premier groupe. Pour les verbes du deuxième groupe, nous avons les terminaisons suivantes. IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. La même chose, on supprime le IR de l'infinitif, ونزيدو هادو les terminaisons. Pour les verbes du troisième groupe, les propres terminaisons تاع les verbes du troisième groupe sont S, S, T ou bien D, ONS, EZ, ENT. ونعرفوا بلي troisième groupe, c'est le verbe, pardon, c'est le groupe des verbes irréguliers. معناتها عندنا واحد les verbes يبدلوا كامل le radical. هنا ما عندناش قاعدة تاع نحو la terminaison de l'infinitif ونزيدو les terminaisons تاع le présent. Donc هنايا les verbes du troisième groupe لازم نحفظوهم, surtout les verbes être et avoir, le verbe par exemple faire. وعندكم واحد le tableau راه في la fin تاع le manuel scolaire تاعكم تاع الكتاب المدرسي، حاولوا دائما تطلعوا عليه parce que les verbes du troisième groupe يديروا واحد منهم ولا يديروا le verbe être. نشوفوا le deuxième mode اللي شفناه في la conjugaison, c'est le mode subjonctif. راح نشوفوا le temps تاعو الوحيد اللي شفناه اللي هو le présent du subjonctif ولا le subjonctif présent. Les terminaisons تاع هاد le temps sont e, es, e, I, ONS, I, EZ, ENT. راكم تشوفوا بلي كاين des terminaisons يشبهوا les terminaisons تاع le présent de l'indicatif، وعندنا nous et vous عندهم les terminaisons تاع l'imparfait de l'indicatif. Mais comment je conjugue le verbe au subjonctif? Les terminaisons عندي، بصح كيفاش نصرف le verbe au subjonctif? Bon, pour les verbes du premier groupe ساهل، نحو ال ER تاع l'infinitif ونديرو هادو les terminaisons, c'est très facile. Pour les verbes du deuxième groupe كيفاش نديرو؟ نحو le IR تاع l'infinitif، نزيدو I deux S، دائما نزيدو في ال radical، معناتها نحي هذاك ال IR ونزيد I deux S، هذاك هو ال radical تاعي، ونزيد له هذو les terminaisons. Mais pour les verbes du troisième groupe تبعوا معايا طريقه اللي نحصل بها على le radical باش نزيد له les terminaisons. Bon, عندنا un verbe du troisième groupe باغيين نصرفوه في ال présent du subjonctif. شنديرو؟ Tout d'abord نحكمو هذاك le verbe نصرفوه في ال présent de l'indicatif. ندو l'exemple par exemple تاع le verbe écrire. نصرفو tout d'abord، هذا الشيء كامل نديروه باش نحصلو على le radical باش نزيدو له هذو les terminaisons. نصرفو في ال présent de l'indicatif مع la troisième personne du pluriel، مع il ou elle avec s. نقول j'écris, tu écris, il ou elle écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils ou elles avec s écrivent. Bon, عندنا هاد le mot écrivent نحيلو ENT، شي يبقى لي E accent C. R I V. هذا هو ال radical تاعي. راح نزيد له les terminaisons E E S. نقول que j'écrive E, que tu écrives E S, qu'il ou qu'elle écrive E, et cetera. ونكمل la conjugaison. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذه الطريقه parce que طريقه مبسطه باش نعرفوا نجبدوا le radical, sauf les verbes irréguliers كيما le verbe faire وكامل pouvoir et cetera، يبدل كامل le radical تاعو. Donc ما عندناش قاعده معينه على هذيك نسموهم des verbes irréguliers، ما عندهمش une règle précise يتبعوها. نشوفوا le troisième et le dernier mode اللي شفناه اللي هو le mode conditionnel. شفنا le temps الوحيد تاعو اللي شفناه هو le conditionnel présent. Alors, ال conditionnel présent، كيفاش نصرفوا un verbe conditionnel؟ راح عندنا مزيج، خليط بين le radical du futur simple نزيدو له les terminaisons de l'imparfait. معناتها لازم تكون تميتريزي bien le futur simple وتكون تعرف bien sûr les terminaisons de l'imparfait اللي هما AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AI, ENT. Bon, ال radical تاع le futur simple، نصرف ال verbe تاعي عادي في ال futur simple، نحيلو هذيك AI AS AONS EZ ONT، ما نحيش le R، le R نخليه ونزيد له les terminaisons تاع l'imparfait. هذا هو le conditionnel présent. Donc رانا رجعنا مع بعض كامل les modes اللي شفناهم و les temps. راح نعطيكم exercice، نعطيكم des phrases à compléter par le mode et le temps qui convient ونصحهم. On va les corriger في la vidéo الجايه ان شاء الله. تخدموا عليهم ونتلاقاو في la vidéo الجايه ان شاء الله باش نشوفوا la correction.